Tere, armsad mulinad podcasti kuulajad! Tere, kõik see pere! Ma praegu olen siuke edvistav, sest me ei ole siin täna üksi. Oh, mida? Meil on siin täna meesenergia. Me olime kõik eelmised osad, meil on ainult naised ja muidugi, mis on väga tore, et naised on ju tore, aga vahepeal on seda meesenergiat ka vaja ikkagi on ju. Meesisend. Mees Jeesus. Jää vaitke. Ei, see tema ei ole. Okei. Oota, miks ma vait pean jääma? Ei, tegelikult ei pea. Kuulge, tüdrukud, kaitume nüüd. Ja, kohadega me oleme kõik täpselt nagu mingi, et kes siin on? Üks kutt on siin kõrval. Okei, ühesõnaga. Tere. See siin minu paremal käel on minu armas vend. Näost näha ju. Ma olen Mattias Villem. Maarja väike venna. Aga ta polegi enam nii väike. Kui vana sa oled? 20. Ja kus sa tuled? Kus sa elad? Elan Tallinnas. Tulen Tallinnast. Vahel on elanud Tartus. Miks? Miks Tartus? Te elasite koos Tartus või? Jaa. Väiksena, kui me nimesti väiksid. Kui, jah, Mattias elas vist, ma ei tea, 2-aastasest või 1-aastasest 3-aastaseni midagi sellist. Mina käisin lasteaias ka Tartus ja kui ma olin 6, siis me tulime tagasi. Ma seda aega ei mäletanud. No jah, trenni väikega, jah. Võt, ühesõnaga, see on siis minu vend Mattias ja eks me ta kutsusimegi siia podcasti osasse, et kuna esimene mees külaline, siis oot, juhu, aga aplaus, äkki, jah, oota, aplaus, oot. Oi, vale. Oota, aga lööme kokku ka. Lööme kokku. Cheers! Oi, me ei ole nii ammu salvestanud, et ma ei ole kindel, kus siis tuleb. Cheers! Ja ütle nüüd, Ketli. Lurp. Tubli. Ühesõnaga, Mattias on meil täna siin podcasti osas ja me mõtlesime algus võibolla rääkida, et Mattias, sa tahad meil äkki rääkida, millega sa praegu tegeled, kas sa töötad, õppid? Jah, hetkel töötan Sportlandis. Kliendi teenindaja on, jah? Ketsil on uusi tosse vaja. Aga ma ei saa soodustus praegu. Oh no! Jama! Järelikult tuleb Rademari minna. Ja olen 12 aastat mänginud ka jalgpalli. 12 aastat? Jalgpalli. Mänginud, kas sa enam ei mängi siis? Ikka mängin. Või ma olen vigastustega kimpus. Aga loodan korda saada. Kui ei saa, siis otsin mingi teise spordiala. Aga mis sul juhtus siis? Mis vigastused sul on? No see on siuke keeruline värk, et põlve üks side läks katki ja see on kõige hullem vigastus, mis üldse põhimõtteliselt võimalik on jalgpallis. Eks see jalgpall olegi selline väga ohtlik spordiala? Tuleb malet mängida. Seal ma ei tea, kas saad selle näpu ära vigastada. Läheb ammastega edasi, pole hullu. Ega tegelikult jalgpallis ongi, kuna sa peksaad põhimõtteliselt oma kõiki kehaosi välja arvatud käsi, siis vastu seda palli, siis eks ta ongi tegelikult suhteliselt ohtlik. Mida? Ei tahtsin midagi. Ma olen käega ära murnud. Jalgas või? Mängisid käega või? Ei, ma kukkusin selle vatastaita tartaani peale. Okei. Ootaga, kuidas sa üldse sinna jalgad mängima sattusid? Kas sa mäletad? Ma olin mingi... põhikooli algklassides, siis... Ma olin sa vaats. Mida te naerate, meil on siin praegu? Kets naeris mind, aga mina mõtlesin sama ajal, et nii tore, et ma rääkib ben. Okei, kat. Ei. See oli lihtsalt nii mullu, kuidas sa vaatasid. Kas sa ise mäletad, kuidas sa sattusid jalgpalli mängima? Kui sa mäletad, siis ära muretsema räägi. Ei. Asi on selles vaata, et hästi paljud ju satuvad lihtsalt suvalt vaata mingit spordiala nagu tegema. Aga kuna ma tegelikult tean, kuidas ma enda sattus. Ei, see on väga hea, et sa küsisid. Jah, ma tahaks, et ta räägiks ise. Aga ma lihtsalt irnusin Triinu üle, sellepärast, et ta oli siuk...
vaatab ja siis natuke nagu edvistab selle, siis naeratab. Ja Triinu ja Ketlin ei suuda tähelepanu endalt ära. Okei, okay, nali. Olgu, lähme edasi. Me ei mäleta enam, kuidas podcasti teha. Okei, ühesõnaga. Pikk, jah. Ja selle võrst olen mina siin. Jah, väga hea. Nii. Kunagi ma käisin suusahüpetes. Oh. Teate, mis alas on? Suusahüpet? Üppad suuskadega kõrgelt. Või noh, kahevõistlus suusatamine ka. Mm-hmm. Murdmaa suuskadega. Ja kauas olid seal? 7 aastat. Viiest 12. Nii kaua? Jah. Ja siis seal oli see, et sügisel vaata suusatada ei saa, nii, kui lund ei ole, minu suvel ka. Ja siis oli jooksutrennid ja siis teisipäeviti oligi jalgpalli mängimine. Mm-hmm. Ja sealt mul hakkas jalgpall meeldima. Ja siis ma otsustasin minna täielikult jalgpalli. Mm-hmm. Et sa mingi hetk tegid ju vist neid kahevõistlust ja jalgpalli koos. On ja, hästi veid. Aga... Kuidas sa nende spordialade nii jõudsid, kas sul nagu vanemad? Paps surus sinna kahe võistlusesse. No, me käisime koos hästi palju siit spordialasi vaatamas nagu võistlusi. Mm-hmm. Ja siis mul hakkas see meeldima ja siis ma läksin. Mm-hmm. Aga sa olid tegelikult seal kahe võistluses ju ka päris tubli. Viimane aasta, kui just enne ära tulemist, ma olin Eesti meistru maunud. Wow! Meil on podcasti pealkir olemas Eesti meister. Ja Eesti meister kahevõistluses. Selliseid flekse võib teha küll. Ja täpselt. Ei, no selles mõttes, kui võrrelda minuga, siis mu vend on kindlalt spordist. No, üks inimene, kelle üle ma uhkust võin tunda nii-öelda selliste saavutuste üle, on kindlasti mu vend. Et spordis alati nii-öelda tugevalt seal tipus mängimas ja hüppamas ja igal pool. Aga sa ise mängisid ju ka jalkat. Jaa, ma mängisin küll, ka, jaa. Aga noh, aga ma ei olnud selles üldse hea. Kaua sa siis mängisid? Ma mängisin 4 aastat vist või. Jaa. Aga meil läks tiim laiali hoopis ühtede teiste põhjuste pärast. Kõik mängivad jalgad. Kets mängis ka jalgad. Oh, ma mängisin veel vähem. Ma mängisin 2 aastat. Oh, mina ei tea, ma tean, et sa kogu aeg lihtsalt tegid trenni. No, see oli korona. Teeme jalgad pärast siin. Oh, kuule, ta või, lähme pärast õue ja teeme jalgad. Ma võin teile noored anda, kellega mängida. Ma võin vaadata. Saad see treener. Okei, ühesõnaga nii. Läksid siis jalgpalli, on ju. Siis sul oli vigastus. Sul oli 2 korda, on ju. Sama vigastus. Sama põlve ja sama asja. Mm-hmm. Et ühe korra läks, siis hakkasid taastuma juba ja siis läks uuesti. Kõige halvem ongi see, et selle taastmine võtab aega 8-10 kuud. Et noh, tagasi mängima saada, ehk siis hästi pikk protsess. Mm-hmm. Oh, nojah, sest ma mõtlen, ma mängisin mingi maks 2 aastat ja mul nagu põlved on läbi nagu vanal inimesel reaalselt. Mm-hmm. Ma nagu ei saa lihtsalt püsti seista kaua. Ja. Aga see ongi tegelikult selle jalgpalliga niimoodi. Aga kuidas sa praegu oled mõelnud, et kas see, kui sa nüüd selle jalgpalli pead ära lõpetama, kas see on sinu jaoks pigem võib-olla ka kergendus, et sa tead, et sa, või, no, et sa lähed mingile uuele alale ja see tundub nagu põnev või sul on pigem ikkagi kahju sellest jalgpallist lahti öelda? No ma tahaks ilmselgelt mängida nagu jalgatan, jah. Okay. No, see on mu unistus on väikses saati, et saada jalgpalluriks. Uh-huh. Aga mu paps ütles mingi päev, et kui loodus ei luba mängida, siis ju ei ole nagu loodud. Õige. Okei, et õige. Loodus teeb omad korrektuurid, on ju, et vastavalt. Ja siis ma ei pidanud saama jõud palluriks. No. Aga ma arvan, et tegelikult... Vaid Sportlandi klindi teeni. Aga ma arvan, et isegi võib-olla mõnel muul alal sul on isegi võimalik saada... No rohkem nii-öelda kuulsust ja tippuvad, sest jalgpalli teevad nii paljud. Eesti kõige populaarsem sport. Ja Eestis, ma ei tea, eestlased kuidagi ei jõua. Eesti ei oska mängida, mitte et ma oskaks, aga eestlased ei oska. Et võib-olla see ei olegi nagu veres, on ju, et eestlased ei ole lihtsalt jalgpalli rahvas, on ju. Meil on naise kandmine. Nagu selles mõttes noori talent on küll, kes praegu loodatakse uutele noortele, kes tulevad peale, kes räägitakse, et on paremad kui need vanad. Tüübid. Uh-huh. Ja kes on nagu päriselt välismaalt kõvades klubides ka, aga noh, eks aeg näitab siis, mis sellega saab. Okei, okay. Aga kas praegu neid noori juba on välismaa klubides palju või? Okei, seda ma ei teadnud. Ja. Noh, ma tean neid, ma ei tea, mingi Klaavan ja Poom on. Ja. Mingid uudised ma olen näinud küll. Et on ei, tegelikult päris korralikult on neid noori. Okay. No jah, see võib muidugi natuke näidata kaasa selle jalgpalli nii-öelda
parema nende tulemusteni Eesti jalgpallis on ju. Ja, aga ma küll... No, Triinu. Ei, ma jään lihtsalt mõtlema, et tegelikult ju jalgpalliliit ju väga palju aitab kaasa noori ka, et nad selle poole läheksid, et nad võtaksid palju võistlustest osa. Noh, meil endal oli siin ka ju see Rimi jalka turniir, kus Tallinnast tuldi kohale, aidati korraldada, et kõik jumalapsed saaksid jalgpalli mängida ja näidata oma võimeid. Noorte laagrid toimub. Ja. Ja selles mõttes Eesti tegelikult, või no see jalg... No ja Eesti nii-öelda panustab rahaliselt tegelikult päris palju jalgpalli. Et, aga no see ongi sellepärast, et seda mängivad lihtsalt nii paljud on. Siis sealt see nii-öelda suurem nõudus on. Ja. No aga kui praegu on hästi üldse nagu... kuidagi palju räägitakse sellest liikumisest ja et ala nüüd tahetakse vaata ära kaotada kõik need reklaamid, mis, mis reklaamivad mingit halba toitu või liiga magusat, et Eestis on liiga palju ülekaalulisust, siis ja et me peame arvuti tagant noored nagu õue saama, siis loomulikult parem ma panen selle raha sinna jalgpalli, sellepärast paljud tahavad seda mängida kui see, et ma hakkan siin mängima veel järgmiste mingite tubaste sündmuste peal on, et, et nagu kogu seda asja parandada. Ma vähemalt arvan, ma loodan, et oli loogiline, mida ma rääkisin ka. Aga väga, väga loogiline. Kas jalgpall on siis parem kui seks? Hea küsimus. Kuule, see on päris hea küsimus. See on päris hea küsimus. Heal päeval küll, jah. Kui mäng tuleb hästi välja, siis on nagu... Siis on jalgpall parem kui seks. Okei, okei, väga hea. Jalgpall on rääkinud. Nii jaus, nii jaus. Okei, okay, aga... Nii tubli, et sa vastasid sellele küsimusele. aga no enamjalt on ikkagi seks parem. Okay. Maarja vanemad, ärge kuulake, pange kõrvaki. Okei, okay, ei ole hullu. Nende perekonda teades ei ole tõesti hullu. Kuule! Heas mõttes. Teie kord katt juba täna. Katt. Ma lihtsalt nii tublisti räägin, et kõigest oma vahel. Jah, ei seda küll, jah. Meil vanematega väga, on... Väga tubli perekond. Võibolla, mõnikord isegi mõtleme, et see on isegi võibolla natuke imelik, et me nii palju jagame oma vanematega. Okei, okay, no, mis siis jagate? On rohkem seda sa räägid nagu kõike peaaegu. Aga ma nagu... Ma nii väga ei räägin. Ma räägin ikka veits, aga mitte nagu nii palju. Jah, ei, see on tõsi. Nii. Teil oleks kodus põnevad seda reality showd teha, vaata. Marian tuleb koju, sa ei kujuta, et mis täna öösel juhtus. No nii, kõigepealt käisime seal ja seal rääkisime seda ja seda. Siis me läksime sinna ja tegime seda ja seda, aga siis. Ja ma arvan, et seda oleks põnev nagu vaadata. Ja ma vist nii detailselt muidugi ei räägi, aga noh, peaaegu. Nagu rannamaja vol 4. Ja, ma mõtlesin, mis mul silmas on, nii. Aga mu käed on Triinu kassi karvasid täis. Reaalselt, no kes ei tea veel. Mul kasse jääb nii palju karva, minu süü ei ole. Me oleme allergikud Ketliniga ja Triinu toob siin meil kasi karva. Okei, okay, ühesõnaga. Väga tore, ühesõnaga ma loodan, et sa saavutad, kas saad ikka jätkata jalgpalliga või siis leiad endale uue spordiala, mis aga sama mis, palju köidab. Mis see uus spordiala oleks, mis sa tahaksid? Ma ei saa ka üks päev rääksin sellest. Ta pakkus välja spordialad ujumine, sõudmine, kiiruisutamine ja suusatamine. Wow. Ujumise ja suusatamise ma kohe elimineerisin, neid ma ei viitsi teha. Ujujatel on ilusad õlad. On küll, jah. Aga ma ei tea, mulle väga vees ei meeldi nii olla. Ma nagu oskan ujuda normilt, aga lihtsalt... see kloorivesi kuidagi abne augu ei vaata. Ja no, suusatamise sellepärast, et ma tegin seda juba. Ma ei viitsi uuesti teha lihtsalt. See on juba linnuke kas kiir uisutamine nagu põlvedele ei hakka või? Hakkab, aga mul ongi see, et ma arvan, et jalgpallis on seda äkilist suunamuutust vaata, aga kiir uisutamine põhimõtteliselt nagu kogu aeg saa no, ühes suunas sujuvalt. Okay. Aga sa oled siis varem uisutanud nagu mingis trennis või? Trennis, mida ma olen terve elu peaaegu aega koos. No me ütleme niimoodi, et ma ei taha fleksida, aga me Mattiasega usutame keskmisest eestlasest paremini. No okay. Sellepärast, et meie isa lihtsalt pani meid, kui me olime 3-aastased, me põhimõtteliselt alles hakkasime kõndima. Okei, ei mitte 3-aastased, ei hakkanud alles kõndima, aga no ühesõnaga, veel paterdasime on ju, ei püsinud. Pardid. Jah, nagu pardid. Ei püsinud peaaegu püstigi ja siis meie isa pani meid juba 3-aastasena jääle ja on meiega kogu aeg terve elu uisutamas käinud, rullusutamas, jääpeal uisutamas on ju, et sellepärast, sealt meil võib olla ka see, no, või on see suusa samm sisse ka. Aitäh, aitäh isa.
Ja aitäh, aitäh, aitäh. Ja see tuleb ruttu tagasi ka ja areneb kiiresti. Minu arvates sellel aastal ilu uisutamises just see, kes paaris sõidu võitis, see naine. Ma sain aru, et ta oli mingi 20 aastat vahet, kui ta ei olnud sõitnud üldse. On ju, ja nüüd 40-sena ta sai maailma meistriks nagu, et nagu mida värkine. Aga ma mõtlengi, et kas see on nagu normaalne, kui sa lähed näiteks kiiruisutamisse, noh, lähedki 20-aastasena alles mitte, et sa ei ole väikses saati seda teinud või? See on tüke, jah, veid libe tee võib-olla, et noh, noored talendid võtta, kes on terve elu teinud, seda ilmselgelt on nagu paremat sinust. Aga kui hästi välja tuleb, siis nagu... Ma arvan, et... No, tahtsid midagi öelda? No sa võid ära öelda okay. siis. Okei, ma tahtsid seda öelda, et see on aus point, aga ma arvan, et kui sa oled terve elu teinud sellist, noh, konstantselt sportivat, ükskõik millist spordiala, sellist, mis hoiab su nii-öelda keha kogu aeg nii-öelda tugevana ja vormis ja kõike, et siis sul on tegelikult kergem minna võib-olla, noh, kui sellel, kes hakkab lihtsalt üks päev 20, ma lähen nüüd kiirusitama. Esiteks see ja teiseks, noh. Me oleme koos teinud nagu seda sama liigutus peaaegu terve elu. Et, ma mõtlen, et isegi kui sa ei ole nagu 20 aastat, näiteks sa ei ole uisutanud kunagi, mine ikka sinna trenni, kui sa tahad minna. Tõsi, tõsi. Aga... Elukeste võppe on. Lihtsalt maailmameistriks sa ilmselt ei saa. Aga kunagi ei või teada. Aga miks kiiruisutamine mitte näiteks jäähoki? No seal on seda kontakti võtta hästi palju. Ja seda ma... Yeah. Ta on nüüd juba jalgpallis seda kontakti seal korralikult saanud. Et... Ma arvan, et nad on oma liikumiselt äkki natuke sarnased ka jalgpalliga. Okei, sa jooksed, sa uisutad, aga sul on need kiired vaata, need äkilised asjad ikka vaata. No sellepärast sa ju, no sealt sul see vigastus tuligi, et põhimõtteliselt jala suuna muutus nagu. Jah, keegi mulle sisse ei sõitnud, ma ise lihtsalt vähem. Lihtsalt nagu keerad ja siis sealt läheb see, no... Jah. No kokkuvõttes on see, et niisama kõndides võib ka jääpurikas pähe kukkuda, nii et noh, kunagi ei tea, on ju. Et... Oota, me oleme trennist rääkinud, aga sa praegu töötad ja sa oled 20, kas sa oled vahepeal peale gümnaasiumi midagi õppinud ka? Ei ole. Ma lõpetasin kevadel. Gümnaasiumi. Tal on aega. Jah. Ta saab minna veel välismaale, kui tahab. Jah, aga kas sa... Kas sa oled välismaale õppima? Ei. Mis sa välismaale, kuhu välismaale, mida tegema lähed? Järgmine küsimus. Jah, kuhu sa? Mul põles kirjutatud. Ei, tegelikult plaan on minna sügisel sõpradega Austraaliasse. Kolme sõbraga, noh, tööd tegema, raha teenima. Minu klassivennad käisid ka, pärast gümnaasiumit läksid, ma mäletan. Hästi palju lähevad. Praegu, ma ei tea, pooled Eesti noored lähevad Austraaliasse, nii paljud lähevad, aga seal ongi see, et seal on soa ilm, mõnus keskkond, lähete kodust Eestimaalt natukeseks eemale on ju ja teenid tegelikult väga-väga palju selle tavalise sellise farmi tööga vaata. No selle elamine muidugi on ka väga kallis. Seda, tegelikult öelda. Kallim küll, aga noh, kui sa lähed mitmekesi, võtad mingi väiksema korteri, siis kokkuvõttes tuleb ikka nagu väga suur pluss sellest. Aga kuidas teil see mõte üldse tuli sõpradega, kas sa mäletad, kes selle ütles või kuidas te sinna jõudsite? Jaa, no üks mu Tartu sõber Martin ütles selle ide, et minna Austraaliasse, okay. aga enne seda oli meil juba jutt, et võiks kuhugi nagu reisima minna. Ma olen kogu aeg tahtnud minna kuhugi mingi Taile või Aasiasse, nagu lihtsalt niimoodi, et lähed mingi mitmeks kuhugi, sa ei tea, mis juhtub. Sa oled Maariast erinev. Maaria ju ei taha meil välismaale minna pikaks ajaks. Et minu arust see on huvitav, et teed lihtsalt, mis järgmine päev nagu pakub ja vaatad, mis saab. Üks päev korraga on ju. Okei, aga siis teile kõigile nii-öelda kohe ilmselt see Austraalia mõte meeldis ja kui Martin seda ütles. Okei. No väga äge. Aga kas sa mõtled kunagi tulevikus veel midagi õppima ka minna? Jah, ma tegelikult tahaks küll õppida. Kas sul on mingi kindel asi ka juba, mis sind huvitab? Midagi kindlasti kehaga seoses. Kehakultuur. No näiteks, et noh, kui mul on need vigastused olnud, siis ma tahaks aidata inimestel vältida need vigastusi. Kui Austraalias ära käid, siis peame suuesti saatesse kutsuma, et vaadata, et mida sa siis mõtled ja mida siis tahaksid õppima minna. Siis tuleb tagasi, et teada, moost on siin selle maja, hakkan talumeheks, oma hobused, lehmad, vasikad. Sama farmi tööd. Nad enamjaolt käivad mingid asju korjamas ju. Seal oleneb. Ma arvan, et see oleneb. Mõned sõidavad traktoriga, künnavad mingi põldu, no õunu käidakse korjamas. Pannakse neid solaarpaneele.
Aga kas teil on nagu mingisugune kindel selles mõttes plaan ka, et te teate, kuhu te lähete, et nemad võtavad teid vastu või on siuke, et sõidame Austraaliasse, loodame, et leiame ruttu tööd ja vaatame, kuhu elu viib või ja, on nagu mingisugune kindlus või punktid olemas? Meil on ainult koht, kuhu me läheme sinna Melbourne ja plaan ongi selles, et me jõume kohale ja siis võtame mingi paariks nädalaks hosteli ja hakkame eelistama iga päev kohti on... läbi, kuhu saame siis noh, ilmselt sinna lähme, on ju. Et noh, ilmselt me võtame ka raha kaasa piisavalt, et on nagu see igaks juhuks olemas, kui läheb arvan, kauem. See on väga äge mõte tegelikult, aga oota, te plaanite nüüd sügisel aga kas siis juba käib mingi raha kogumine? Jah. Käib, jah. Kogud või? Jah. Läheb sellega hästi või? Ei. Nagu alati nende raha kogumistega. Aga on sul nagu sõprusringkonnas neid ka, kes on enne juba käinud. Ehk siis sa ja, juba tead, et näiteks seal samas Melbourne'i juures on kusagil mingeid farme või kust kellelgi on juba mingisugused head kogemused. Ja üks mu vana trennikaasane on praegu seal ja siis ta ütles, et oske lennupiletid ära ja siis ma räägin sulle. Okay. Te võite lihtsalt minna kuskile nõusid pesema. Võite nõuda pesijaks seal minna. Kuskile kohvikus. Autosi pesema. 30 euri tunnis. No võt. Seal teenib vist päris hästi, jah. Teenib. No, eks sellepärast inimesed tegelikult sinna lähevad ka, noh, mingi mõttega on ja on. Või noh, noored just, et kogud endale korteri sisse, maksu raha kokku ja või mingi investeerimisportfelli või selle puhvri raha on ja tuled Eestisse ja siis saad nagu elu kohe alustada on ja et... No see on kindlasti põnev väljakutse. Jaa, ma arvan ka. Ma arvan ka. Ja, sellepärast siis, ma lähengi. Oota, ja kauaks te plaanite minna? Umbes? Kevade lõpuni või suu alguseni. Ehk siis aasta? 9 kuud. Nagu kooli aasta. Siis peamegi tagasi kutsuma, mis me saame küsida, et kuidas oli, kuidas leidsite tööd, mis te tegite. Ja. Aga oota, kas tulete kevadel tagasi või no suveks tagasi, aga siis te lähete veel või praegu esialgu mõtlete ainult? No esialgu ikka 9 kuud. Okay, aga kui meile nii väga meeldib, siis miks mitte nagu uuesti? No muidugi. Siis te näete känguruusid. Ja ämblikke ja madusid. Super. Neid ei näe, te näete känguruusid. Ja ei, see on tore. Nad on sellised musklimäed. Ma kardaks vist. Ja need kängurud. Nad tulevad kaklema ka. Ja. Nad oma vahel kaklevad. Nad ju tõstavad need jalad üles ja panevad üksteisele. Päris uud. Ma tean, Tekkenis on ka känguru, kes kakleb. Kus kohas? Tekkenis. Mis ei see on? PlayStationi mäng. Tekken 5. Hallo. Tekken. Sa ei tea, mis Tekken on või? Hallo. Me mängi PlayStationit. Kunagi Tekken. Mängisin. Oppi saada on tema jaoks. Oppi. Mida värki? Ja siis mingi Tekken. Mis asja sa ei tea Tekkenit? Mis on nagu mingi Sims või? Tekken. Ei, ja. Okei. Vahet ei ole. Aga tegelikult sul on ju Maarja midagi ettevalmistatud. Jaa, meil on ettevalmistatud, kuna me mõtlesime, et noh, ega mu vend siin oleme vahepeal ka... Maistega tagasi ei hoianud. Ja. Ja ta ütles seda ise, mitte meie ei öelnud. Naistega tagasi, ühesõnaga jah, mu vend on ka siin olnud vahepeal suhetes ja ikka tal siin mõningaid tüdrukuid on olnud, et mõtlesin... on ka suhtes. Lihtsalt ütlen, et ma olen vallaline. Tööl. Oota, nii ütle. Lihtsalt ütlen, ma olen vallaline. Mu number on 591, on ei näe. Appi, kui hea hääl. Nii mõnus. Räägi terve aeg siia. Niimoodi madalalt. Okei, ühesõnaga. Meil on... TikTokis on ka need sellised... põhimõtteliselt asjad, mida kutid teevad ja mis tüdrukute arvates tähendavad siis, et sellele kutile meeldib see tüdruk on ju, mis nad teevad siis. Ja TikTokis on ka sellised, kus kutid loevad ette neid ja siis ütlevad, kas see on tegelikult ka tõsi, et kas kut teeb nii, kui talle tüdruk meeldib või mitte. Nii et nüüd on meil siin ka... Enne ütlen veel, et ma räägin ainult enda eest, mitte kõigi posti eest. Need nüüd käivad minu kohta. Jah, see on aus. Eks kõik inimesed ole ikka erinevad? Jah. Aga ma usun, et enamjalt on sama. Maarja. Ma arvan ka. Kas sul on muidu allergiaroht kaasas või? Ei ole, mul sai otsa. See on hästi, kui ma lihtsalt tunnen, kuidas ma siin teki sees olen. See on see põhitek, mille pealt magab.
oota, aga vahetame ära. Või... Ei, suva. Mis ka ära sa teed? Suva, okay, sama hakkama. Saad hakkama. Nii, okei, okay, ma olen tugev Eesti naine. Alustame siis. Nii, esimene asi. Kui kutt laigib su Instagrami storyt, siis ta tahab sulle märku anda, et ta on sinust huvitatud. Kas see vastab tõele? No suht küll, jah. Vastab, mul on aga... nii paljud kutid, kes kogu aeg laigivad mu storysid, aga nad ei võta minuga ühendust ja nad lihtsalt laigivad. Ja. Miks sa laigid ja miks sa ei kirjuta? No see on siuke no, pool ja pool. Vahel sa võib ka tanda seda, et lihtsalt ilus pilt on. Aga kui pidevalt ta laigib no, siis kõik, kindlalt, aga siis kindlalt ja, ta üritab ja. Nagu teada anda no, sulle, et kuule. Järelikult mitte piisavalt huvitatud, kui ei kirjuta. Kaks aastat laigib ja siis ikka ei kirjuta. Sul laikis keegi kaks aastat järjest. Ma arvan küll. ma ei tea, ma ei pea järge. Kus juures ma tahtsin tegelikult seda öelda, et kui mina vaatan, et mõni kutt laigib minu storysid ja siis no, mul, ma mõtlen küll, et ta on minust huvitatud, aga mina... Ma laigin ülipäevate kuttide storyst. Ja aga tüdrukute, ma ei mõtle sellest kunagi midagi. Mm-hmm. Aga minu arust, vaata, mul on selline tunne, et tüdrukud, ma muidugi ei tea, aga mul on selline tunne, et tüdrukud võibolla on kuidagi mugavamad seal Instagramis ja teevad rohkem asju, kommenteerivad, laigivad, kõike on ju. Et siis kui poiss võtab vaevaks ja paneb laigi, et siis võibolla tähendab midagi rohkemat. Okay, väga ühes, suur aga, vaev siis ma saan aru, miks ei kirjutata nii suur vaev ja. See võtab juba hea higiseks no ja selle vaata punase südamekese vajutamine õnneks natukene lihtsam ei, aga see punane süda, kuule süda on alati tähendanud armastust ja nagu selles mõttes, et ma pean ütlema, et mõnikord nagu chatis, kui sa kirjutad see võib olla gruppi chat, siis ma ikkagi mõtlen selle peale, et kas mul sobib talle süda panna või ma peaksin talle panema pöidla? Nagu selles mõttes, et mina ka ei saadaks välja mingisuguseid nagu vastakkaid siukseid signaale. Et ma ikka täiega mõtlen, kas ma julgen kellele ja millal ma julgen südant panna ja millal mitte. Minu ja Maar sõnumitel paneb laika. Kes see? Mul oleneb see, kui ma panen laigi siis kui teile, siis kui ma ütlen, et jaa, ma olen nõus. ja siis ma panen südame, kui ma olen nagu nii. Lihtsalt double tapid, siis tuleb süda. Instas on lihtsam, jah. Messengeris ka. Jah, double tapid. Tuleb süda. Iga päev vaata ja õppid. Jah, iga päev saab midagi uut teada. Nende südametega seoses, ma tean, et Maare on see, kes nagu vaata kirjutab ükskõik kellele, siis paneb vaata täiega vaata südameid ka nagu ükskõik kellele. Aga mul on see, et ma nagu, noh, panen teile ja mingi kirjutab midagi, siis panen mingid südamed on ja taha on ja, aga on ja. Aga osadele inimestele ma ei julge panna. Ma teen päris palju tegelikult seda, et kui mingi tutsame midagi, ma panen kogu aeg südamed. Mul täiega oleneb, et millises sahtliste minu jaoks nagu praegu asetseb. Et kui ta on mul nagu väga hea sõber juba, siis no südamed tulevad. Aga... Triinu sõbrad asetsevad sahtlites. Mul on, minul on, ma olen kogu aeg teile oma sahtlisüsteemist rääkinud, ei tea, või ei olegi rääkinud. Ei ole vist rääkinud. Mul on kogu aeg rääkinud, et mul on see sahtlisüsteem. Mis asja? Tähtsuse järjekorras on jaotatud ära, jah? Et tegelikult ma ütlen, mul on sõbrad ja tuttavad on, jah? Aga mõni tuttav on parem kui teine. Aus. No, nii ongi ju tegelikult, ega... Kellega rohkem suhtud ja kes rohkem tähendab. Sahtli naabris parem. Ketli Rootsed kuuleb pärast seda podcasti ja ütleb, et miks ma seda ütlesin? ma olen ülemäs. Kuulge, lähme edasi. Jaa, lähme edasi. Nii, järgmine. Number 2. Kui kutt üritab sind, see käib siis rohkem, ma arvan, algusaja kohta. Et kui kutt üritab sind maha teha või sinu üle nalja. Kas see tähendab? No juba vanast ajast on see, et kiusamine on ju siuke meedimise, Aga vahepeal öeldakse nii palju koledaid asju ja ma kuulan neid ja ma mõtlen, et ma ei saa sellele inimesele meeldida kindlalt. Ta tahab mind, mõnitada. Ma seda aga ei tea. Võt see oligi see, mis ma ütlesin, et ma lugesin ja see oli mulle, kui keegi päriselt seda arvab, siis ta on küll... Nagu seal on piir, nagu mida sa ütled, vaata. Kui sa hakkad solvama ikka normalt, siis
ma ei tea, kas see tähendab seda. Nagu. Solvamine ei ole ilus. Uh-huh. Aga ja maha tegemine samamoodi. Ja nagu, maha tegemine ka mitte. Nagu, see on täpselt see, mis me eelmine osa nendes red flagsides rääkisime, vaata. Et kui sa lähed kuskile maani, et sa tõmbad nagu täiesti maha, siis on nagu, tead, mine ja. Metsa. Ei, ja. Aga selles mõttes olen oma kõrvaga kuulnud, kuidas... Minu vend on ju. Maaks tankiliselt. Ei, sa ei öelnud midagi. Sa tegidki noh, niimoodi pooleldi naljaga, aga sa tegid veits maha ühte tüdrukut. Mis ta ütles? Ei, ma ei mäleta, mis ta ütles. No umbes, et no ma ei tea, sa ei oska midagi või la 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 la. Aga ma arv, no ma selles mõttes sain aru. No see oli, noh, võibolla mäletad, oli meie köögis või noh, ma olin no see oleneb, kuidas, mis stiilis ja mis stiilis öeldud on. Öeldud on. See on kui see on nagu naljaga öeldud, siis see on nagu naljakas ja nunnu ja nii edasi on ja kui see on öeldud sellega, et nagu pärast tüdruk peab minema patjanud ma või jooksu lindile, siis nagu sorry, siis see ei ole naljakas. Ja. Ja. Mis sellega oled? On see, et noh, kui ma ütlen mingi asja kohta halvasti, mida ta tegelikult nagu oskab, siis on nagu see, et miks sa ütled seda vaata, aga ma ütlen, et, et sa ei oska jalg palju või, et sa oled nii kui niimigi halb vaata, et ma teen sul ära, siis on nagu naljaga ja nagu noh, pool okay. Sebimine. Okei, okay, okei. Okay. Pool ehk sebimine. Väike maha tegemine ja nalja tüdruku üle tegemine ikkagi võib tähendada, et ta meeldib ja. Sulle. Ja. Mm-hmm. Aga... No selge. Sedaga ma olen nõus. Väikene sõge tõgamine väikene. On okei. Okay. Hästi tõgamine. Väikene! Ei, see on nunnu, see on okei. Okay. Aga mm-hmm. nagu ma mõtlen, et no, pärast nutad patja, siis sõge on küll nagu mida vetsa. Siin ma rohkem näha ei taha. Aga noh, suuke mõistlik tüdruk ütleb ka vaata, et mulle ei meeldi see ära teenima. Ah, okei. Okay. Näiteks. Või poiss. Või poiss. Jah, jah, see goes both ways. Jah. Nii, okei, okay, see järgmine on natuke, ma ei saa aru sellest. Ühesõnaga, ei, ma saan aru, aga ühesõnaga, kui kõige alguses on talking stage, ehk siis see, noh, kus räägite alles. Ma arvan, et vaatad saada. Ja kutt, kas kutid salvestavad? Relationshipi meeme, et hiljem, kui te olete suhtes, siis neid tüdrukule saata. Relationshipi meeme, ma ei ole isiklikult kunagi salvestanud vist. Okay. Aga TikTokiga on küll niimoodi. Mul on vähemalt. Mm-hmm. Okay. Et no ma näen mingi TikToki, kui me alles räägime, mis on nagu suht normi naljakas, siis ma salvestan, et pärast saata. Et pärast saata. Aga mulle pole alati meelest, sest need jäävad nii alla vaata. Ja. Et aga mis põhjusel sa kohe ei julge saata? Et äkki... Võid liiga peale tükki. Okei. Saan aru. Ja sa et seda ikka siis ka tehakse. Ma arvan. See päris vist on nii, jah. Ma olen ka tegelikult, ma kunagi salvestasin neid mingid kaplpilte vaata. Noh, no neid mingid, vaata Instagramis on kontot ilusad need kaplpildid on, siis ma salvestasin neid, siis ma saadan, kunagi teeme järgi seda pilti. Aga ma tahaksin samamoodi. Olla sinuga suhtes nii nagu siin pildi. Selline suhe mõne sobiks. Nii, ühesõnaga. Kui tüdruk pakub mingi filmi välja ja ükskõik, mis film see on, siis sa ütled, et jaa, vaatame kindlalt seda filmi. Isegi kui see film sulle tegelikult no, ei meeldi. Ma ei viitsiks. Isegi kui ta meeldib sulle, jah? Ma mõtlesin. Yeah. Mul okay. isegi ei ole siukest olukorda, mis on nagu... Mis mõttes? Nagu selles mõttes, et ma tea, see filmide valimine on alati no, selline, et vaatame seda või vaatame seda tund aega otsustad, mis filmi sa vaatad. Mm-hmm. Noh, lõpuks ei jõua, no, lõpuks jõuab peale 4 tundi lahenduseni, aga seda, et nii, ma ütlen nüüd, et vaatame seda, siis okei, okay, vaatame. Yeah. See on alati nii, et pult käib nagu käest, et na valisina, ma ei tea, siis na valisina. Aga mul on küll seda, et kui kutt kes mulle meeldib, pakub mingi filmi välja, siis ma ütlen, et noh, näiteks küsik, kas sa oled seda näinud või kas sa tahad seda vaadata, siis ma ütlen, et kas see huvitaks siin, siis ma ütlen, et no ma ei tea, et aga me võime vaadata küll, isegi kui ma näen, et oh, see on mingi, ma ei tea, Supermani film, ma ilmselgelt ei taha seda näha. Ilmselt lõpuni ei jõua niikuni. Oppi, mu vend lihtsalt lükkab kilde. Ta on piirid ette. Täiesti haige. Mina võin Supermani filme küll vaadata. Jah, sa oled väike armas nunnu. Jah, ma võin ämblik mehe filme vaadata, see oli äge. Ma võin neid ka vaadata. Okay. Ma ei või neid tihtugi. Ma arvan, et mõlemad lähevad. Ma ei vaata neid. Ma ei... Tegelikult jah, ei ma räägin, kui sa tahad vaadata, siis me võime üks kõik meile. Kui see ei ole Superman ja, või ja, Batman. Nii kui nii, ei jõua lõpuni. Need on täiega toredad.
Mul kunagi, siis kui... Mul lähevad kuivaks. Kui Triinu väike oli, siis tema vaatas Transformereid. Teine osa oli mu lemmik. Okay. Need on ülihead. Aga nice. Ükski tuleb pole nõus seda vaatama. Oh, aga Triinu on. Okei. Okei, sorry, see läks veits üle piiri. Siin on ammu kõik läinud üle piiri. Meil on täna nii lappes episood. Lappes. Hei. Ärge kuulake neid, meil on väga okei kõik. Ei, tegelikult on... Ei, kuulake ikka. Kõige rohkem lappes episoodid on, ma arvan, kõige põnevamad tegelikult. Näe, te olete nii nunnult ühel nõul ka. Aita! Okei, mina alustasin seda nii kui nii. Okei, nii, next. Nii. Kui tüdruk kirjutab sulle midagi... Sa näed, et ta kirjutas, aga sa, kui ta sulle meeldib, siis sa ei vasta kohe, sest sa ei taha välja näidata, et sa oled desperate või noh. Et... See oleneb ka, kui tüdruk vastab minu sõnumitele kohe, siis ma vastan talle ka kohe. Sa peigeldad et siis? See on nagu sama energia võimselt. Jah, väga õige. Aga ma mõtlen, et ma küll ei viitsi nii, nagu kui mul on, nagu ma olen telefonis ja ma näen su sõnumit, ma vastan sulle ära. Nagu, sest et... Ma ei tea, mulle tuleb, tundub imelik mitte vastata. Mulle tundub ka alati nii veider vaadata neid, kes mõtled, huvitav, kaua ma nüüd ootama peaks 20 minutit, on see okei või? Ja siis ma olen nagu, sa juba nägid, et ta kirjutas, vasta talle ära, nagu see on palju imelikum, et sa nüüd ootad ja ei tea vaata. Ja siis... nii on veider, et sa nagu näed ise vasta. Pigem on see, et noh, kui ta ei vasta sulle mingi pool tundi, siis sa noh, vastad ära, paned telefoni ära ja teed mingid muid asju. Mm-hmm. Ja siis kui noh, näed mingi 10 minutit pärast, siis sa nagu vastad, et noh, ei ole see, et minuti pead nagu täpselt sama vahe jätma võtta. Ja 30 minutit täis jää nüüd vastama. Vaan timer. Ei, siis läheb veel aega. Mida ma talle vastan? Mida ma talle vastan? Aga no, kui tüdruk on telefoni, seda on nagu active ja võtab aega 30 minutit, et sulle vastata, siis ta ilmselt ei ole huvitatud nii väga. No jaa, aga see active värk on ka siuke kahtlane asja. Ta võib näidata, et on active, aga... See messenger on mingi arvuti sees või Facebook sees või Insta sees. Mul vanaema kogu aeg helistab sellepärast, et ma olen active, aga ma pole kunagi. Aga no ühesõnaga mina pean selle teema puhul teiega minema risti vastupidi, sellepärast, et mul on väga palju seda ka siia, nii kui ma näen mingi kut, kes võibolla mulle meeldib ja ma näen, et ta on mulle kirjutanud, ma ei tea, üks minut tagasi või näo just, siis ma ei ava seda chatti. Ma ei ava ja ma panen korraks kõrvale ja ma vastan siis, kui ma veits aega on möödas. Kuidas mugav on? Ja, no, tegelikult see ilmselt ei nii-öelda see teine pool tegelikult ei saa mitte midagi ka aru siis, kui sa kohe vastad. On ju. Ta ei mõtle, et ta vastas kohe, järelikult ta tahab mind hullult, on ju. Nüüd ma ei taha teda. On ju. Sest no, lõppkokkuvõttes on see ikkagi, et kui kaks inimest sobivad, siis nad sobivad no matter what. On ju. Ja kui nad ei sobi, siis nad ei sobi no matter what. Aga mul on see vist praegu kuidagi veel sisse kodeeritud, et ma, kui ma näen ja ta kirjutas just, siis ma olen... Aga ma võin vahele küsida või küsimuse teie käest. Jaa, muidugi. Nii, põhimõtteliselt. Tinu nägu. Mul on see küsimus, et kui poisid vastavadki kiiresti ja kogu aeg kirjutavad, kas siis see vähendab teie meeld, nagu et ta meeldib teile vähem sellega? Ei. Kui ta mulle meeldib, siis ta mulle meeldib veel rohkem, kui ta mulle kiiremini vastab. Internetis ma olen näinud seda, et noh, kui sa nagu pressid peale või tund nagu desperate on, siis tüdruk tõmab eemalest, et ta jääb see tunne, et sa oled nagu nii lihtsasti kätte saadav. Minul seda ei ole. Aga ma pean ütlema seda, et kui ta veel ei olevat sellest soonis, et ta mulle täiega meeldib ja siis ta hakkab mulle kogu aeg kirjutama, siis mul lõpuks on see, et nagu ma ei viitsi. Ja sa ei jõuagi sinna, et sa tegelikult, noh, sa ei jõua sinna maani, et sa mulle päriselt nagu meeldiks. Aga kui sa mul oled juba see, et mulle täiega meeldib ja siis ma olen nagu tuli järgmine. Okei. Jah, siis... Oota, mis ma nüüd öelda tahtsin? Mul läks meelest ära. Ja uuesti, teed Triinu uuesti. Ei, tegelikult. Võibolla see ikkagi oleneb ka sellest, et kui see kut nagu ikka meeldib sulle, noh, siis täpselt vahet ei ole. Aga kui ta ei meeldi, noh, siis ta ei meeldi niikuni isegi, kui ta hoiab vahet. Aga mõnikord on küll see, et kui alguses võibolla...
Okei, no see läheb juba kaugemale. No, et mis ei meeldi, kui kutt hakkab mingi ise ennast maha tegema ja siis hullud räägib hästi palju ja sellist, et siis tõmbab küll kohe offi. Ja siis ta nagu räägib hästi palju ka sellest ja kõigest ja siis ma mõtlen ka, et ei viitsi enam kuulata. No, nii, järgmine teema. Okei, järgmine, next question. Ma ei tea, miks ma seda praegu ütlesin. Question. Nii, filmi, ei vasta kohe. Kas... Otsi. Nii, ja Maarja on leidnud. Nii, ole paus tagasi, lähme edasi. Let's go. Sa pidid seda lähedalelt. Nii, olen paus tagasi ja liigume edasi. Wow! Ühesõnaga, kas kui sulle tüdruk alguses meeldib, kas sa mõtled talle mingi armsa hüüdnime ja hakkad teda niimoodi kutsuma? Või see pigem mitte? No eesti, okei, okay, see on minu arvamus. Eesti keeles on veids veider, kui öelda mingi... No inglis keeles on baby, on ju. Ma ütleb baby oma tüdrukule. Minu arvamus on veids veider. Võid tal öelda pisike. Mida? No, seda ma ei võid tal öelda... Kas tipu? Kas? Aga need on kõik nii kuidagi. Need on nagu lastele ka, vaata. Pigem on see, et... Saarmakke. Pigem on see, näiteks ongi mingi, noh, vaata, meie Kristiina on ja sellet Krissu. Okei. Teed lihtsalt lühema. Ma ei tea. No need hüüd nimed vist nagu pigem tulevad nagu aja jooksul läbi mingite... Teie mingi inside asjade. Juhtumite. Kas sul on olnud mõnel tüdrukul mingit hüüd nime? Sellist, mis ei ole tema nimi. Baby. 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 Baby doll. Okei, selge. Nii et see on siis praegu Mattiase puhul. Daddy. No. Okei. Siin läheb peid sulle piiri asja. Jah, on mõni tüdruk sulle nüüd. Ei ole Ta ei vasta ka. Okei, liigu edasi. Ei, päriselt ei ole. Okei, ei ole, jah. Ma end mõtleb praegu, et ma isegi ei hakka vastama sellisele lollile küsimusele. Okei. Ei, no lõpp. Ma ei saa, kui teinu naerma hakkab ja ma hakkan sinu jämegi. Ei, mul on kõige jamam see, kui ma naeran, siis mu nina käib nagu propeller. Mis sa tavaliselt inimesed peidavad oma suud, siis ma peidan oma nina, vaata. Miks sa? Siis mul käivad need nina augud, mille blub. Ma keeran sulle selja. Kuulge, võtke nüüd ennast kokku nagu. Lähme edasi. Meid nutab juba. Ja jälle Maarjal on lemmik osa, kus peaaegu kõik naeravad peale Mattiase. Okei, nii. Lähme edasi. Kas siin nagu on udune või mulle ainult on? Vaadake. Siin ei ole üldse udune minu arust. Midagi põleb kuski. Olgu, lähme edasi. Ma ei saa. Okei, nii. Hüüdnimi. Anna mulle. Ma loen ise. See seitsmes, number seitse. Nii. Kui olete seltskonnas ja kutt teeb nalja ja siis esimese asjana vaatad sellele tüdrukule otsa, kes sulle meeldib, et vaadata, kas ta naerab. Et kui sina teed nalja? Et näha siis tüdruku reaktsiooni. Ja no see suht vist on nii. Ma ei mäleta, et mul oleks nii olnud, aga ma olen üsna kindel, et see on nii. Sa nagu, kuidas sa teed, enese teadmatuses teed seda. Alateadlikult. Alateadlikult, täpselt, jah. Ma just tahtsin küsida, et ilmselt see on alateadlikult, on ju, et kui see inimene sulle meeldib, siis tegelikult nalja puhul või noh, suunad oma pilgu nii on talle kogu aeg. Ei pea isegi nalja puhul vist olema nagu mingit, kui olete seltskonnas ütleb midagi, vaata, see on see, et mis sa naerad? Et sa nagu tahad siis näha see inimene, kes sulle meeldib, et sa tahad ta reaktsiooni nagu näha. Ja täpselt on ju. Nii. Kui sulle meeldib, kui sulle päriselt meeldib tüdruk, siis sa oled esimesed kohtumised, oled arg ja närvis, ei tea mida öelda, mõtled, et kas ma ütlen seda, on nii vä? No minu puhul küll. Okei. Okay. Aga no see on jällegi see, et sa ei taha liiga nagu peale tükki olla või kohe tekitada tüdrukusse ja tunned, et okei, okay, mis tal viga on vaata. Aga noh. Peale paari korda sa muutud aina rohkem iseendaks ja siis oletegi nagu
Mm-hmm. Et siis normid. Avaned nagu rohkem on ju. Ja, ja, et julged nagu öelda olla päris, et sina, või noh, ilmselt oled algus ka juba sina ise, aga lihtsalt. Mida? Ta vaatas mulle otsa lihtsalt. Ma ei teinud midagi. Aga kas sa tahaksid esimesel kohtingul tüdrukut suudelda? See on hea küsimus. See on suht hea küsimus. Ei. Ei. Ja. Ei tähendab, sa tahaksid, aga sa asjad ei tee seda. Ei, nagu selles mõttes. No see olen ei pole, kuidas kohting läheb. Mm-hmm. Kui... ei, räägi, räägi. Kui, ei, ma räägin. Kui noh, on selline energia, et võiks nii minna, siis miks mitte. Aga kui on pigem selline ta, et vaatame, kuidas SA kohting läheb, vaata, et mingi räägimilist ja nii edasi, siis... Aga siis nagu pigem ei. Mitmendaks kohtinguks võiks juba suudelda, olla suudelnud? Ma ei tea, mingi neljas viies. Mm-hmm. Okei, okay. Et kindlasti jah. Maari ole ettevaatlik. Võtta, millega? Millega? Aga nagu ma olen suht arg sealt poolt, sest et ma ei taha üldse ebamugavust tekitada. Mm-hmm. Aga kas sa kuidagi tunnetad ära ka selle olukorra, et... Ei, ma olen täiesti kui... kadunud sellest. No ma mõtlen vaata, et no ongi see, et tunnetad ära siis selle olukorra, et kui sa saad aru, et okei, see tüdruk nagu tahab ka sind on ja, ja tahaks sinuga suudelda. Aga see on vist suht keeruline, jah? No võibolla on see, et sa arvad seda, aga sa ei ole kindel. Ja okay. See nagu ei julge väga. Uh-huh. Ma ei tea, nagu ma olen suht arg sealt poole. Ja see ongi see, et noh, mul on seda olnud minevikus, et noh, lõpuks tuleb ära, on ja, mm-hmm. ja siis tüdruk küsib, et miks on iga aeg oleks. Siis ma ei tea, mis sa nagu ootad. Jah, kui sa tahad, siis hakka ise suudlema. Jah. Ja. ma ei saa sellest karu, nagu tüdrukud võiks ise ka teha, kui nad nagu tahad oota, kui ei, ma ei tea. Tegelikult võiks, jah. Sest nagu poiss on suht kindlalt nõus, kui ta sinuga mitu korda välja tuleb, nagu nii kui nii. Aus. Okei, see on tõsi, jah. Aga tüdruk võibolla tuleb lihtsalt välja, sest et ma ei tea. Aga võibolla... Free food. Võibolla te mõlemad olete lihtsalt arglikud. Ei, no see on ilmselt... Jah, see võib ka olla. Mis Triinu tahab öelda? Ei, ma mõtlesin, et Hiiumaal käiaks autoga sõitmas. Kas ma ei rääkinud teile, et minu jaoks on hästi veider see, et nagu siin kõik viivad sõitma, ehk siis lähme sõidame. Ja siis ma mõtlesin, et hea väljas käik nagu, lähme sõidame. Mul läks esimene küsimus, kuhu? ei, aga reaalselt... Sõitmine on üli mõnus. Jaa, kui kutsub mind esimesel, kas või esimesel teidil sõitma, ma oleks üli nõus. Triinu, Tallinnas. Tallinnas me teeme ka nii. Käite ka sõitmas. Jaa, me käime seal Katariina Kail. Jah, me käime Ketliniga teitidel. Mm-hmm. Katariina Kail. Jah, Katariina Kail ja Koplis. Mm-hmm. Ei, miks ma enne tegin seda nagu korraks, oli see sama suudlemise jutt. Ma ei mäleta seda lugu täpselt, aga seal oli ka mingid poiss vist tüdruku nagu sõitma. Mm-hmm. Ja siis, siin Hiiumal va? Ei, see oli Tallinnas. Ja siis tüdruk läks ise suudles seda poissi mm-hmm. ja siis poiss lükkas ta nagu ära. See võib enesekindlust räigelt rikkuda, kui sa saad rejecti nagu. Jaa, kuigi tegelikult sellest ei ole mitte midagi halba. Ei olegi. Aga lihtsalt... Aga no see on suht... Mm-hmm. mentaalselt nagu... Tüdrukul oli see raske tegelikult nagu väga. Täpselt. Ei, no ilmselgelt on ju. Võibolla tegelikult, tead, selle suudlemisega ongi see, et sa kardad seda rejecti saada. Mm-hmm. Ja sellepärast ka võibolla julge vaata. Ei julge teha seda esimest sammu. Mm-hmm. Kui sa lõpuks ikkagi suudled, siis noh, sa ju ei suudle siis, kui sa nii-öelda pole saanud signaali või nagu vastastikus siukest toredust ja värkisärki ja siis sa otsustad suudelda ja siis... Sa arvasid, et kõik on tore, et ta tahab ka sind suudelda, aga siis ei tahagi ja lükkab su ära. Jaa. Seda lugu ma pean kunagi teine kord rääkima sellepärast, et ma pean selle endal messengerist meelde tuletama. Okei, okay, järgmises osas. See on kirjas. Okei, okay, järgmises osas. Äkki. Ja, äkki õnnes vaatame. Ei ole. Ja seal, kus minu vennakest kahjuks enam ei ole. Ühesõnaga, me võime tegelikult edasi liikuda. Mul on veel siin päris mõned. No. Nii, esimest kohtumised, kui kut kuulab hea meelega kogu gossipi ära, mis tüdruk talle rääkida tahab ja on sellest huvitatud ka? No see ei ole ainult nagu gossip või nagu üldse, kui tüdruk räägib mingid asju. Ei, ma mõtlen just gossipit, sest ma tean hästi palju kutte, kes on, et kuule otsi endale sõbranna ära, räägi mulle nendest asjadest. Ma tean siuksid kutte, kes on ise siuksid gossipi rääkijad, et teks lõpp. Minu arust, nagu kui mulle meeldib keegi, siis ma kuulan räigelt, minu arust on üli huvitav ja ma olen alati mõelnud, et kuidas oleks olla nagu
mida ma tahaks, aga kuidas oleks olla nagu tüdrukute sleepoveril. Minu arust seal on nagu kindlalt huvitavamad jutud kui poiste omadel. Poisid räägivad lihtsalt, mingi, mingi naised ja värki aga, ja mängime mingi mänge, noh, playsaal või vaatame filme. Mm-hmm. Aga teil tundub see, et istuta nagu ringis, siis räägite lihtsalt üks aal, nagu, mis mingi toimub, vaata. See tundub üli huvitav. Okei. Okay. Istume küll ringis. Aus, aus. Et sa siis kuulad isegi siis gossipit, kui sulle see tüdruk ei meeldi, on ja? Kuulad kõik gossip ära, on ja? Kui see noh, kuidagi läbi saab puudutab. Ai, kui mulle tüdruk ei meeldi, siis ma arvan, et ei räägi temaga. siis ma üldse ei räägi. No loogiline on ju. Nii. Kui te lähete välja sööma ja siis ta tahab, siis sa tahad istuda tüdruku kõrvale, mitte vastu. No sellega on see, et kui sa vastu istud, siis võib-olla võib tekida see tunne, et sa nagu intervju võid. Et parem okay. istuda kõrvale, sest siis sa ei pea no, vaatama kogu aeg vaata ühte selle silma. Aga sa istud kõrvale tavaliselt või? No mul on selline lugu, et ma pole esimestele kohtingutele üli ammu võin nagu sööma. Okay. Eks ma lähengi mingi jalutama või autoga sõitma. Ja, ja siis kui ma juba lähme sööma, siis me lihtsalt oleme nii mugavad, et meil pole nagu vahet, kas me istume vastakuti või siis kõrvuti. Mm-hmm. Kõrvalistud on nunnu. Saad vahepeal ümber kinni võtta. Ja. Mm-hmm. Kui neid paskette sööd, paskette, siis mõtle, kui piinlik neid on nagu vastas süüa. Jaa, on jaa. Minu arust on üldse vastas. Mul ei meeldi käia esimestel. Lusika pealt ära. Ups. Mul ei meeldi käia sellistel. Mulle meeldib käia söömas koos siis, kui ma olen juba suhtes. Aga käia söömas nii-öelda enne. Tundub kuidagi nii ebamugav. See on jah. Ma ei tunne ennast üldse hästi. Üli savi, kukub see makaron laua alla, siis kukub. No jah. Lähed järgi tood ära. Ja siis ta näeb kohe ära, jah, milline sa oled. No väga hea, siis saab kiiremi otsustatud, tahab või taha. Ja kus see makaron nüüd ütle kohe või mine ära, no. Või ütle kohe. Lähete sööma, näeb, et sa võtad enda kolm pearooga. Minu arust jalutamine on kõige parem nagu esimene teid. Sa ei pea silma siis vaatama ka, on ju. Ja, aga vahel ikka noh, kõnnid vaatad. Nagu. Siis kõnnid. Kas võtate vaikselt kätjust ka kinni? Essa kord mitte, ma arvan. Aha, aga okay. pärast võib vaikselt nagu vaadata, mis saab. Aga võib-olla tuleb auto vastu, siis saab tõmmata. see on ka see reegel, on ju, et kui te kõnnite autode ääres, siis mees peab olema see, kes on auto tee pool. Ja, et kui auto tuleb, siis kõrvale ja... Surnud mina nagu, aga noh, ta ei pealt oota. Surnud mina? See on see, nagu, kui sa käid lastega, siis on sama reegel ju. Yeah. Et noh, siin see, kes, noh, mehe asi on ju kaitsta. Mm-hmm. Ehk siis, või siis naise asi on lapsi kaitsta, on ju, siis lapsed lähevad alati sinna teisele poole, sest noh, loilakad need võivad ju tee peale joosta. Yeah. Lansed on samasugused. Mm-hmm. Aga samas... Tule hoog, jah, tee peale. Samasugused. Loilakad võivad tee peale vasta. Täpselt niimoodi. Aga... Kuule, mul on kogu aeg sellised tasakaaluprobleemid ja ma tean, et siin lauas on neid veel. Mitte mina. Aga ma mõtlen, et aga... see on kets. Aga... Ei tegelikult mina ka. Nii, aga see, kui ma nüüd mõtlen kõnniteed, siis ma ikkagi olen, mina olen näiteks kõnnitee ääres lihtsalt sellepärast, et ükskõik, kellega ma olen, kuna mul on see, et ma tahan, et inimene oleks nagu siin pool. Paremal pool. Ma olen nagu palju mugavam, et ta on mu paremal pool. Nagu ükskõik, kui ma kõnnin nagu teiega vaata, siis et olete mu paremal pool, jaa, mitte minu vasakul. Et on nagu see harjumus, et on mingil sul pool. On, yes. Et sul on endal on, jah. Mm-hmm. Aga... Kohe, kui ma valesti, siis ma nagu lähen. Ja mul on suvel väga raske temaga koos kõndida. siis te peate kogu aeg vasakul pool teed kõndima, jah. Aga see on ju... Oota, ei. Ei ole mõlemal pool ja teie äärde. Ei jää ju. Ei jää kui jää sa kõndid vasakul poole, siis pool. Sa oled... Oleneb suunast. Oleneb suunast. Vasakul... Ma läksin nagu nii ja nii. nagu praegu oma peas. Kui sa oled nagu niimoodi, siis siin oled nagu... No seal. Aga see on risky business. Oot, aga Mattias, kas sa siis jälgid, et kui te kõnnite, lähete jalutama tüdrukuga ja siis te olete kuskil autode ääres, et siis sa lähed ise nii-öelda tee poole või? Kas sa oled seda nagu jälginud ka või? Oh, päriselt. Mm, see juba tuletab nagu... Loomulikust intelligentsist. Ja. Ta ei pea sellel enam mõtlemagi. Intelligents lihtsalt. Ja, intelligentne mees. Ei ole nüüd rallimu edasi. Tuletame meelde, et ta on endiselt vallaline, et number on 5-1. 5-9, 5-2 ja nii edasi. Paneme pärast. Oi, kui numbril ei vasta, siis leiad teda Sportlandist. Millisest ei tea. Ei, me paneme. Ja, me paneme. Ei ole järve. Oh. Oh, okei. Okay.
Ma pakkusin ülisuvalt. Ah, pakkusid jah? Aga see, paneme pärast venna Instagrami sinna alla descriptionisse, siis saate kõik jälgida, saate mu vennale natuke. Instagram on Ormisson. Ja lihtsalt Ormisson. Ja esimene pilt, noh, muidugi sul on ainult kolm pilti, aga esimene pilt on koos minuga. Nii tore. Ja sa pole veel seda ikka maha võtnud. Nii minu. Okay. See oleks nagu... No, ma nägin just hea välja, see on selle pärast sõnne. See oleks nagu mingi suhte episood vaata, et me otsime praegu Matti selle kaaslast. Ei, rahu. Aga selle, saad aru selle pildiga. Ma alguses oli caption lihtsalt mingi valge süda vist on ju. Ja saad aru. Ja see oli niimoodi, et ma mingi aeg hiljem nagu kirjutasin mingile tüdrukule. Ja siis ta jälgis mind intsas on ju. Ja siis ta küsib, et mis su naine arvab sellest. Ja siis ma olin mingi, sest mul ei ole naist vaata. Ja siis ta oli mingi, aga kellega su pilt on siis. Siis ma olin kaasa muude ja siis peale seda ma võin sinna nagu mingi sissu ja sister nagu selleks captionis. Mm. Et kõik, ja, ja. Et kõik nagu aru saaks, et see ei ole minu naine. Ja, mega imelik. Nagu kui sa juba seda pilti vaatad, siis sa ju tegelikult vaatad inimesi, kes tagitud on. Ja ma olen ju tagitud. Ja sa oled tagitud ja siis sa näed ju, on mis on. No okei, aga see ongi selle pärast, aga siiski naine. See on lihtsalt Marianne. Ei no ja seda küll, aga kui on mingi tüdruk, kellele sa meeldid. Ta vaatab kindlalt kõik tagid üle. Ja. No, no, ühesõnaga, mida aga iganes. Sellepärast ütleski naine, et ta arvas, et ta on kihlatud või abielus. Aa, jah. Aa, jah, ja siis meil on sama perekonna nimi. Jah. Aa, jah, jah. Ja. Varajane abielu. Okei, okay, ühesõnaga, vaatame edasi siis. Nii. Maarjale raudselt kusagil laps ka. Nagu, miks muidu nii vara abielude? Oh, vabandust. Ei, juta. Ta on siiski mu vend. Ma ei kuulanud, millest jutkest. Ma ei saanud ise praegu mitte midagi. Ja ma ei saanud, aga et ei Triinu ütles, et mul on laps kuskil. Aga kuskil läki on. Ei, mul ei ole last. Ja sul on vist lihtsam seda teada kui meestel. Ja ma vist tean on ju. Kindlalt. Üks ei teadnud. Kes see? Praegu nii palju uudistes räägib sellest ühest sünnitajast. Aa, kas see, kelle see koer tõi... Sa see, kes imiku metsa etis. Teadis ju, et on, kuidas ta... Ei, noh, vaadake pealtnägijat või ma ei tea, laserit või varsti peaks tulema sellest. Kuures oli see esmaspäeval. Okay. Aga see on nii vana teema, ma võin isegi öelda praegu otse, mis selle naise nimi on. Ära ütle, see pole meie asja. Ütle. Ei ütle, ma ei mäleta tegelikult. Ei, aga see TLC's, vaata see Ameerika kanal, seal oli ju ka mingi sari isegi, et ma ei teadnud, et ma olin rase. Ja siis oli tehtud nii-öelda inimestest, noh, tõsielu saade põhimõtteliselt, kus inimesed viidi haiglasest, et nad mingi hetk neil hakkas reegelt kõht valutama ja siis tuli välja, et nad viidi sünnitama. Mõte, see tundub nii veider. Aga no, mis teha? Vaata, kehad on erinevad on ju, ja mõni ei saagi aru ja mõnel ju menstruatsioon jätkub ka ja siis no, ongi. Siin on et, keerulised... Või siis polegi neid olnud. Ja. Siin on mingi keerulised terminid praegu kasutatud. Menstruatsioon. Lähme selle teema edasi. Kuu puhastus. Et kui sulle, kaks tükki on veel, kui sulle kutt päriselt, tähendab, kui sulle tüdruk päriselt meeldib, siis sa leiad ta jaoks aega isegi, kui sul on tihe graafik. Ilmselgelt, jah. Okei, okay, ilmselgelt. Et ei ole seda, et kui kutt ütleb, et kuule, ma ei saa, siis ta lihtsalt... Mul on sellega väga suur probleem. Nii. Selles mõttes, et ülitihti ma olen kuulnud seda, et tüdruk ütleb poisile, et tahed, mul on kooliga kiire, on ju. Mida? Fucki, vabandus see tähendab. Gümnaasiumis eriti. Mm-hmm. Sul ei saa nii kiire olla, et sa ei saa nagu mitte ühtegi päeva nädalas kokku. Ju. Mm-hmm. Okay. Ja, siis, ja siis see ka, et ma ei jõua trennis ka, et mul on nagu kooliga kiire. Ma ei saa seda mitte kunagi aru, sest no, ma käisin koolis, ma ei õppinud ka väga, aina. Ma olin kolmeline. Aga nagu isegi kui ma oleks õppinud mu klassi vennad, ma käisin seal Artes, seal on see jalgpalliklass. Mm-hmm. Ja isegi mu klassi vennad, kes õppisid nagu... neljadele viitele mängivad Eesti kõige tugevamates liigades. Mm-hmm. Ja nagu, see on lihtsalt loll vabandus, miks mitte teha midagi. Lihtsalt ole aus, siis ütle, kuidas on. Jah, ei no, kui sulle ikkagi meeldib, siis sa leiad selle aja, sa leiad selle aja tema jooks, sa leiad selle aja, et vastata, mitte olla mingi terve
päev kirjutamatta vaata. Mm-hmm. Et asian prioritiseerimises. Nagu lihtsalt ütle välja, siis ma ei saa. Jaa, täpselt, ütle välja, mida sa solgutad. Kui ei meeldi, siis ütle lihtsalt. Mm-hmm. Jah, ära kui ei meeldi, siis ütle. Ja. Ja, ära mõtle, kui ja kui ütle. Meeldib, ütle ka. Jah. Ja kui ei tea, siis ära ütle. Ma ei tea. Ära ütle midagi. Nii, kui sulle tüdruk meeldib, siis sa jätad meelde üli palju väikseid detaile, mida ta on sulle öelnud. Näiteks, et ta ütleb, mainib, mis su lemmik lilled on, ja, mis ja. Sa viid talle need lilled, mis ta ütles. No sellega on see, et mul on suht halb mälu ja mulle väga ei jää meelda asjad, aga okay. ma arvan, et teistel on küll nii. Mm-hmm. Aga minul on ka halb mälu. Mul on ka. Mul see nii oleneb. Ja. Mulle jutud jäävad jumala hästi, kui jutu sees mulle kuidagi mainitakse, siis mul jäävad asjad meelde, mm-hmm. aga ma jäta meelde, vaid mulle jäävad meelde. Yeah. Mm-hmm. Eks siis ma lähen nagu oma, noh, keegi midagi räägib, siis mulle oota, aga me olime ju seal selles ruumis ja seal sa rääkisid mulle seda ja seda ja seda. Ja ma võin täiesti nagu lause pealt rääkida, mida ma olen kuulnud. Mm-hmm. Aga niimoodi, et ma nagu meelega jätaks midagi meelde. Mm-hmm. Yeah. Et no nii, oota, ema nimi on Ülle. Kuule, kuidas sul see ema Ülle elab? Okei, et see oleneb siis ka, kui hea mälu on, on ja. Et see alati ei ole see, et nüüd kui ta jätab, et siis kindlalt meeldib ja kui ta ei jäta, et siis ta ei meeldi, on ja. Et see oleneb siis inimesest. Sellel ei ole jah võibolla nii suur kaalu äkki. Jah, okei. Kas need said otsa? Mm-hmm. Need said otsa praegu. Võibolla okay. Matja, seal on... Mul on üks nii. Küsimus, Anja. Mul tekis oma aega vaidlus üks päev. Meeste ja naiste ebavõrdusest. Anja, nii. Ja siis Anja ütles, et mehed ja naised ei ole võrdsed, Anja. Et palgalõhe, värgid, särgid. Ma ütlesin, okei, okay. Nõus, Anja. Aga mul tuli see paar päeva hiljem TikTokis ette, et kui mehed ja naised on võrdsed, siis teeme nii, et naised peab ka kaitseväes käima. 8-11 kuud. Aus, ma tahaks täiega minna kaitseväkke. Okay, kui kõik siis... lähevad, kui kõik naised lähevad, siis ma lähen ka. Okay. Teeme niimoodi, et mehed peavad sünnitama ka. see on nagu... nagu ma mõtlen alati seda kaitsevägi okay. ja see sünnitamine, et mehed lähevad jamavad seal kaitseväes, naised ootavad kodus, millel tuleb, aga teeme niimoodi, et siis ja naised sünnitavad, et see nagu, teeme niimoodi, et üks asi on see töö, teine asi on see, teil on see kohustus, naistel on sünnitamiskohustus, asi aus, vaata, korras. See võib olla aus tegelikult. Ja on küll, aga ma rääksin seda selle eelmise türuku, aga et tema ütles, et kui sõda tuleb, siis naised elevad sõtta, et nad olid saavad lapse eest kodus. Mm-hmm. Ja siis mõtlesin, okei, see on tõelselt taus. Mina näiteks ei tahaks kaitseväkke minna. Ei tahaks, jah. Mm-hmm. Ma ei taha ka niimoodi minna, et üksinda praegu lähen lihtsalt, olen seal kolme tüdrukuga lihtsalt. Uh-huh. Ma võin nagu nendesse aga... laagritesse minna, mis need on, vaata. Riigikaitselaager. Riigikaitselaager, aga. Aga kas või SK... ei, mõte ei. SPK. SPK. SKP. SPAK. See baaskursus, ma mõtlen seda, et noh, et kui kõik lähevad tüdrukud, siis ma olen nõus. Selle ma olen kriisi ära teha, see on mingi kaks kuud, aga nagu aasta aega seal tiksuda okay. nii lamp. Aga no see on aus tegelikult see Triinu point, et kui naised sünnitavad, et mehed ju ei sünnita. Kuigi ma olen väga riigikaitse poolt, ma ise olen riigikaitse tundides käinud gümnaasiumis, riigikaitse laagris igal pool on ju, aga ma ei ole näiteks, ma ei mõtle niimoodi, et kui sõda hakkab, siis ma pean lapsega kodus olema, mul polegi lapsi nagu. Aga mulle väga meeldiks, kui mind õpetataks, kuidas hakkama saada. Näiteks see sama, et ma näiteks tulevad mul maie sisse ja ma põgenen akna kaudu, on ju. Mm-hmm. Olen kusagil metsas üksinda, eriti siin Hiiumaal. Okei, nüüd mul on nagu sõpruskond ka, aga esimesel aastal, kui ma siia tulin, ma ei teadnud peaaegu mitte kedagi nagu. Ma tulin ju null kohta. Mm-hmm. Põhimõtteliselt ma lähen kuskile metsa ja ma suren seal külmakätte ära, on ju. Ma ei tea, mida süüa, mida juua, kuidas üldse vett filtreerida ja nii edasi, on ju. Mm-hmm. Et vaat, need on need oskused, mingid siuksed baas ellujäämise oskused, mida ma tahaksin nagu osata. Mm-hmm. Plus veel, mis ma arvan, et noh, vanasti oli, et naised nagu
olid laatsaretis põhimõtteliselt ja aitasid siis põetada on ju sõdureid. Ehk siis see on ka jälle see oskus, mida ma tahaksin see esmaabi rohkem kui see 16 tundi, mis me igaüks on või nagu mida meie käest nõutakse on ju. Mm-hmm. Et esmaabi võiks olla natuke nagu prioritiseeritud sellel ajal kui nagu enne sõda näiteks, et meile õpetatakse seda natuke rohkem. A see on aus tegelikult, et võib-olla siis see naiste baas kursus, koolitus on siis noh, kohandatudki naistele on ju. Ja et kuidas nemad siis näiteks sõjaolukorras hakkama võiksid saada. Nii, mul on üks küsimus veel. Nii. Kui tüdrukud lähevad klubi välja, mida iganes on ju, siis mul on üli palju öeldud seda, et me teeme meigi ja selle riietuse nagu enda jaoks on ju. Mm-hmm. Et enda jaoks näha hea välja. Kas see on nii? Jaa, absoluutselt. Mina olen terve elu käinud klubis ainult lihtsalt sellepärast, et ongi nagu, et olla ilus enda jaoks ja et tantsida. Mm-hmm. Mul ei ole mitte kunagi olnud mitte mingit muud tagamõtet, okay. Et ma lähen sinna nüüd peikasid otsima. Nii, sellele järgnev küsimus. Ma ei ütle midagi halvustavalt, vaata ma lihtsalt nagu tandead. Nii, et näiteks miks... Ma ei tea, kas teed seda, aga miks sa siis näiteks kodus ei tee üle nii klubi meike, ei pane klubi riietesse, ei pane muusikat mängima ja ei tantsi lihtsalt. Sellepärast, et see ei ole ju see. Klubi on klubi, sa lähed, seal on rahvamassid ja näeb mingi vanu sõpru, kõik on mingi riietatud, see on nagu ikkagi, see ei ole mingi restorani minek, aga see on nagu välja minek, et sa lähed oma koduses keskkonnast ära, sa lähed kodusest mullist ära, sa saad ennast nagu üheks õhtuks üles lüüa, ja olla selles muus mullis. Okay. Mina siit küsiksin edasi, aga kui sina tahad enda jaoks ilus välja näha, sa tahad tantsima minna ja nii edasi, sa peaksid panema tegelikult ülimugavad riided selga selleks, et sueks hea olla. Mida, ma tean, kets enamasti teeb ka, vaata. Ma ka. Aga noh, näiteks püksid klubist täiega okei. Aga näiteks miniseelik. Miks tüdruk paneb endale miniseeliku selga ja. Mingid sellised asjad ja siis sa mõtled, et on sul mugav ka või kontsa kingad klubisse, nagu sul on üli halb olla, miks sa paned ennast üldse niimoodi riidesse ja siis ütled mulle, et ma panen selle pärast, et ise ennast mõnusasti tunda. Need või nad lihtsalt nagu valetavad. Ei, no see on selle pärast, et nemad tahavad tähelepanu mõistelt. Ja saada. Jah, ma olen näinud. Mida saada? Ma olen näinud klubis, kuidas see üks tüdruk, teate seda helitehast on, jah? Kunagi see oli Factory, kui mina olin veel noor. Kunagi ma olin noor, siis see oli Factory. Huvitav, mis see Triinu ajal oli. Max Factory. Seal oli siis ilmselt päris tehas. See on aus, sest tegelikult seal oligi ju tehas. Ja siis kui Triinu kunagi keskaal on. Ja siis kui need dinosaurused veel ümber selle maja käisid. Keskaal, kui vana sa oled? Kui noor sa oled? 41. Ma saan 32. Vau. Kas sa oleks arvanud, et Triinu on... Ei, ma ei oleks arvanud. Ma mõtlesin, et ta on noorem. Muidugi. Nice. Kõik arvavad. Ei, ma tahtsin seda, et Factoris, jah, kui ta oli Factoris, siis üks esimesi pidusid, kus ma seal käisin, ma nägin, seal oli ka kaks naist, või noh, tüdrukud. Meil oli mingi koolide vaheline pidu, Gustava Adolf, ja okei, okay. see pidu oli avalik, vaid ma olen Gustava Adolf ja Rokal Mare kool, tegid koos ühisürituse, seal oli vist ühisgümnaasium ka veel. Ja seal olid kaks tüdrukut ja rahvast oli teis. Ma nägin alguses neid, nad kõndisid, neil olid need minikleidid, mustad, vaad see must lühike kleid, ja ülikõrged tikkonsad. Ja mingi hetk peo keskel ma nägin, kuidas see Factory põrand oli alati nii must ja räpane ja inimesed vaata, kukutavad jooke maha. Ja üks hetk see tüdruk kõnnib, seal kuskilt tuleb paari leti ees kõnnib mööda ja käib täie raksuga lihtsalt pikali maha. Siis ma vaatsin ka, et kluppi, kontsakingad, never. Ja miniseelik, mõtle, kui sa kukud, vaata, sa lendad mingi pea jalad taeva poole on ja ei ole väga mugav. Aga samas ma ei laida maha neid inimesi, kes käivad miniseelikutega ja võib-olla tissid rohkem paljad. Sellepärast, et ju sul on siis mida näidata ja kui sa tahad seda näidata, siis näita. Mõnele meeldib. Aga see on ka veits rõve, kui nagu käivad mingi, Mõtle, kas sa tahad seda. Ütle välja mind, hakkas see huvitama. Sa oled cancel TikTokis. Ei, minu arust on see ka veidur, kui käivad mingi, mitte nii ilusa figuuriga.
neiud siis ja panevad ennast nagu üli mingi piitsa katriidesse või nii. Okei. Okay. Siis nad on nagu vorstikesed. Nagu, see on nagu kõige enda valik, vaata lihtsalt nagu ma arvan, et mina ja enamus poisid arvavad niimoodi. Okei. Okay. No jah. No. Mehed arvavad niimoodi, naiste poolt ma ütlen, et sa võib panna, kui sa tahad. Ei võidki ma arvan. Mina, kes ma ei ole piitspeenike nagu siin kõrval, arvan täpselt samamoodi, et palun arvesta oma figuuriga, kui sa valid riideid selga. Seepärast, et ma igakord vaatan neid nabaku pluusides paksukesi ja mõtlen ka, et nagu päriselt, kas mina tulen sulle nabapluusiga vastu või? Never nagu. Palun ära teeni. Aga me armastame oma keha ja me oleme ilusad kõik. Body positivity! Aga mina tean, kus mul tuleb. Lihtsalt mind on kasvatatud ka niimoodi, et nii ei ole okei. Ja tegelikult ma olen võib-olla nende tüdrukute üle nagu kade, kes julgevad olla nii nagu siuksed, et olen täpselt siuke nagu olen. Ja. Aga minule ka ei meeldi vaadata seda. Ja tegelikult on ju ka see, et ega me ju ei lähe mingi ütlema, et mis sul seljas on ja lalala. Me, noh, vaatame ja. Lihtsalt ja... Ma olen seda mõelnud, kas mingi poiss on kunagi mõelnud ka, et ta on üli nais välja nagu täna. Ei, ilmselt on ikka. Muidugi kui. Jaa. Ma arvan, et on ikka, sest et inimesed on nagu erinevad ja kõigile meeldivad ju erinevad okay, figuurid tegelikult. Jaa, see võib-olla tundub, et inimestele meeldivad. Mulle ei meeldi, jaa. Mina tean päris taaskord mitut poissi, kellele meeldivad natuke paksemad tüdrukud. Mm-hmm. Ei võta enda pealt, vaid mõtlen ikkagi nagu paksemad tüdrukud. Okei, selge. Ja ei. See on hea soe ja pehme. Jah, just, täpselt. Jaa. Ei olegi mingi kaks konti. Ja. Kuule, nagu kas me tõmbame otsad kokku? Jaa, no vist. Juba, peaks tõmbama. Juba, nii lõbus. Meil on siin üle tunni aja. Juba, Mattias, kas sul oli lõbus või? Tead on üli lõbus nagu rääkida. Kas sa tuleksid tagasi? Nii, ilmselt. Aasta pärast siis. Nii tore. Kutsuge lihtsalt, ma tulen. Muidugi, me kutsume raudselt siin tagasi. Nii tore, et sulle meeldis. Jaa, mulle meeldis ka. Meil jäid nii paljud teemad rääkimata, mul on siuke tunne nagu. Aga sa... Siis tuleb... Ei, nagu mul ei olnud peas midagi, lihtsalt ma mõtlen nagu, et tulevikus. Okei, no tulevikuks saame. Siis tuleb part 2. Part 2, jaa, mõttesega. Ma juba väga vabandan enda sõnade eest. Mis? Meil oli siin täna natuke üle piiri asju või nagu me olime täna piiritud ja kriinutus asju ja mina ütlesin ja maa ütles ja Mattias ütles ja... Ja ei, tegelikult on asi selles ka vaata, et ma olen alati seda mõelnud, et meil on... Okei, okay, jah, ma saan aru, et inimesi ei tohi nii-öelda isiklikult nii-öelda solvata ja kõike, aga meil on tegelikult olemas nii-öelda see sõnavabadus vaata ja see on meie enda... arvamus. Aitäh, Maarja. Aitäh. Ma olen selles mõttes nõus sellega. Minu arust kõik inimesed on väga ilusad, väga toredad, aga meil kõigil on oma arvamus ja kui me seda vahepeal avaldame, ka mulle on öeldud, minu kohta on arvatud asju ja on öeldud väga halvasti. Ma võtan alati seda inimesed, kellelt ma võtaks nõu, siis ma võtan tema puhul kuulda ka seda kriitikat minu kohta. Ja need, kes tegelikult meid ei tea ja on, me oleme võõrad nende jaoks, siis te ei pea üldse seda juttu tõepähe võtma ja kuulama, sellepärast, et noh, te ei kuulaks ka meie nõu võib-olla või meie kriitikat on ju siia, aga ärge võtke noh, midagi. Aga selle kriitikaga on see, et kui sa kritiseerid kedagi, siis ole kindel, et sa nagu ise tead asjast rohkem. Selles mõttes, kui näiteks mulle tuleb mingi vend rääkima jalgpallist, kes on aastaga mängid, siis ilmselt ma tean rohkem jalgpallist. Et või siis, kui keegi on suhtes, ei ole kunagi suhtes olnud, aga sa oled olnud ja ta tuleb sulle nõu andma, siis nagu ära tule mulle nõu andma. Ja kuna see on arvamus, siis arvamused muutuvad mingi aja tagant või tähendab võivad muutuda. Ja. Nii et võib-olla homme me jälle, kes mõtleme teisiti. Nagu me oleme siin seda ka öelnud, võib-olla homme mõtleme teisiti. Võib-olla me saanud targemaks, keegi on rääkinud meile, kuulanud selle osa ära ja öelnud, et aga tead, Triinu, tead Ketlin, tead Maarja, tead Mattias, tegelikult on nii. Ja. Ja siis ta muudab meie vaatepilt ja siis me arvame jällegist muud moodi. Ja. Täpselt, palun kirjutage kõik, kes arvavad praegu midagi nii-öelda vastu. Ja, kirjutage meie. Kommentitesse. Ärge kirjutage kommentitesse, kirjutage mulinatpodcast@gmail.com või meie Instagrami highlightside alla. Kirjutage meile. Ma olen väike armas nunnu ja mulle ei tohi haiget teha. Sõnaliselt ka. Ma nüüd pablan, et Triinu ei lase seda episoodi läbi. Lasen. Ei, no aga asi on ju selles ka, et Triinu tegelikult saab rääkida, kuna ta, noh, tähendab, mitte, et...
ütle. Ei ütle välja. Ei ütle välja. Ütle välja nii kui. Ei, Triinu on kaalub võib-olla rohkem kui mina. See ei ole naljaks üldse. Tegelikult ei ole, jah. See on see, mida ma ise ütlesin. Mina võin seda kommentaari teha, nagu ma seda tegin ka, aga andka ikkagi andeks. Jah, mina ei või praegu midagi öelda. Ei, kõik on korras, me oleme sõbrad. Jah, me oleme sõbrad. Ja me arvastame teid kõiki, kes te meid kuulate. Aus kriitika on norm. Jah, tõsi. Ühesõnaga, kirjutage meile. Adios, amigos. Aitäh, Mattias, et sa tulid. Meil oli väga tore. Ja kirjutage meile küsimusi veel, kirju, kõike, järgmine osa. Olen vallaline, number 59. Link või see Instagram descriptionis, minge jälgiga. Mitte ekraani peal, nagu Maari alati tahab panna. Ja esimene pilt olen mina, õde. Me ei taha. Ühesõnaga, esimene pilt mu venna Instagramis olen mina, mitte ta naine, nii et kõik naised, vaadake, see olen mina, õde, mitte naine. See läheb siin veidraks ära. Paneme kinni selle võrgi. Okei, davai, cheers! Woohoo!